Reparación. Falla por cortocircuito en la etapa de alimentación 619V de una placa base. Este informe detalla el proceso de diagnóstico y reparación de un fallo crítico en la etapa de alimentación de 219V de una placa base, causado por un cortocircuito. La falla resultó en la destrucción de un MOSFET, transistor de efecto de campo de óxido metálico, y una IC, circuito integrado de carga de batería. El análisis se basa en los síntomas observados y las pruebas realizadas para identificar el componente dañado como principal objetivo. El documento explora la naturaleza del fallo, los mecanismos de protección implicados, las técnicas de prueba para componentes de potencia y los pasos necesarios para restaurar el funcionamiento del Eso es sistema. estado sólido, Ron. Gracias, buenas noches. Espera, Sí, porque yo me quedé da la luz. Todavía ando buscando cuál es mi fecha de nacimiento, maestro. ¿Cómo así?